Alhamdulillah ala ni'amihi al-dhahirah wal batinah qadiman wa hadithan asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, sebagaimana telah kita maklumi bersama dalam ibadah saum, kita sering mendengar istilah Lailatul Qadar, yang mana Lailatul Qadar ini terdiri dari dua kata. Yang pertama Lailatun dan yang kedua adalah Al-Qadr. Lailatun ini artinya malam dan Al-Qadru berarti asyaraf, yaitu kemuliaan. Sehingga kita dapat memahami bahwasanya Lailatul Qadri tiada lain adalah satu malam yang penuh dengan kemuliaan. Lalu timbul pertanyaan, kenapa malam itu disebut dengan Lailatul Qadri? Maka malam tersebut disebut dengan Lailatul Qadri tentunya karena mempunyai keistimewaan tertentu. Salah satunya disebut Lailatul Qadar karena Al-Quran diturunkan pada malam itu. Maka malam turunnya Al-Quran, dia itu Lailatul Qadar, satu malam yang penuh dengan kemuliaan. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Jadi malam itu penuh dengan kemuliaan, sebab kitab yang mulia yaitu Al-Quran Allah turunkan pada malam itu. Sekarang permasalahannya adalah Quran yang Allah turunkan pada malam Lailatul Qadar itu Quran yang mana? Sebab turunnya Al-Quran ada beberapa macam. Yang pertama, turunnya Al-Quran dari Allah Subhanahu wa ta'ala ke Lauhul Mahfuz. Kapan ini terjadi? Tidak ada yang tahu. Yang kedua, proses turunnya Al-Quran dari mana? Dari Lauhul Mahfud ke Baitul Izzah. Dan ini terjadi pada bulan Ramadan, malam Lailatul Qadar. Sehingga dari dalam Quran surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Bulan Ramadan adalah bulan diturunkannya Al-Quran, yaitu proses turunnya Quran dari Lauhul Mahfud ke Baitul Izzah yang ada di langit dunia. Terjadi pada bulan Ramadan pada malam Lailatul Qadar. Baru Quran yang ada di Baitul Izzah inilah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW
selama 23 tahun secara bertahap. Oleh karenanya yang mengatakan Quran itu turun pada tanggal 17 Ramadan, maka belum ditemukan riwayat yang sah yang menerangkan hal itu. Tetapi itu hanya sekedar pendapat dari para ahli sejarah. Makanya Imam Al-Qurtubi menutup pembahasan turunnya Al-Quran dengan ungkapan Al-Quran itu diturunkan pada bulan Ramadan, yaitu pada malam Lailatul Qadar, dan Lailatul Qadar itu ada di tanggal-tanggal ganjil di bulan Ramadan. Nah, jadi disebut Lailatul Qadar, malam penuh dengan kemuliaan, sebab pada malam itu satu, Quran diturunkan. Yang kedua, disebut dengan Lailatul Qadar karena memang Allah menentukan takdir manusia pada malam Lailatul Qadar yang berlaku 1 tahun ke depan. Maka takdir di sini adalah takdir yang kedua, sebab takdir yang pertama itu 50.000 tahun sebelum terjadinya alam semesta ini, Allah sudah menetapkan bagian-bagian manusia. Nah, pada bulan Ramadan, pada malam Lailatul Qadar, Allah menetapkan takdir bagi setiap manusia yang berlaku tahun depan. Oleh karenanya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran surah Dukhan ayat 4-5, "Fiha yupraku kullu amrin hakimin amron min indina inna kunna mursalin." Pada malam itu dijelaskan segala urusan yang penuh hikmah, yaitu urusan dari sisi kami, sungguh kamilah yang mengutus rasul-rasul. Makanya dalam tafsir At-Tabari dan Ibnu Katsir dikatakan pada malam itu Allah menentukan takdir-takdir makhluknya, perjalanan 1 tahun ke depan. Ditentukan padanya itu orang yang hidup, orang yang mati, orang yang selamat, orang yang binasa, bahagia, celaka, mulia, hina, dan segala sesuatu yang Allah kehendaki pada tahun depan ditentukan pada malam Lailatul Qadar. Agar Allah Subhanahu wa taala menentukan yang terbaik untuk kita, maka di malam Lailatul Qadar ini dianjurkan untuk memperbanyak doa. Nah, yang ketiga, kenapa disebut dengan Lailatul Qadri? Yang kedua adalah malam itu adalah malam yang penuh dengan kemuliaan, malam yang penuh dengan kebarokahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin." Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran pada malam yang diberkahi. Jadi malam itu penuh dengan keberkahan. Sehingga kalau ada pertanyaan, ibu bapak rahimakumullah, ari Lailatul Qadar siang wengi. Wengi matak disebut Lailatul Qadar. Karena ada yang anggapan Lailatul Qadar itu kapan? Kawitan ti terbit fajar sampai terbit fajar lagi. Bukan. Lailatul Qadar ini asalnya berawal dari mana? Yaitu matahari terbenam sampai terbit fajar. Dari sholat maghrib sampai sholat subuh, itu waktu Lailatul Qadar ada. Yang keempat, keutamaan Lailatul Qadar itu
ibadah yang dilaksanakan pada malam Lailatul Qadar ini lebih baik nilainya daripada ibadah selama 1000 bulan. Yang mana kalau kita konversi, yang namanya 1000 bulan itu kira-kira 83 tahun 4 bulan. Sehingga ketika Nabi SAW beliau mengetahui ada yang namanya seseorang dari Bani Israel, ternyata dia itu bagaimana? Ternyata dia itu terus-terusan beribadah selama 73 tahun dan tidak pernah melakukan dosa sedikit pun. Jadi salami 73 tahun tetah can pernah midamel dosa seetik oge. Jadina kumaha? Dan Nabi SAW takjub kepada orang itu. Lalu ketika itu malaikat Jibril mengatakan, ya Muhammad, qad anzalna a'dhama min hada. Wahai Muhammad, sesungguhnya kami telah menurunkan yang lebih besar dari amal ibadah orang itu. Apa? Yaitu Lailatul Qadar. Ibadah yang dilaksanakan pada malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 83 tahun 4 bulan. Makanya disinilah wujud kasih sayang Allah kepada umat Nabi Muhammad, sehingga umat Nabi Muhammad diberi kesempatan yang sama untuk beramal soleh dan bisa mengalahkan umat-umat sebelumnya. Makanya kalau umat-umat sebelum Nabi Muhammad itu pan yuswana paranjang ratusan tahun, Nabi Nuh 950 tahun. Beki dia umur teh beki monokan. Maka umat Nabi Muhammad adalah manusia dengan hidup di dunia yang paling singkat. Ayeuna urang mun milarian jalmi nu yuswana 100 tahun tos jarang. Di Cangkring aya nu yuswana 130 tahun tos teu walakaya teu tiasa naon-naon. Nah, lalu dengan amalan apa kita bisa mengalahkan umat sebelumnya? Yaitu dengan Lailatul Qadar. Sehingga kata Nabi SAW, nahnul akhiruna sabiqun. Kita itu adalah orang yang terakhir, tetapi yang pertama kali masuk surga. Salah satunya karena keutamaan adanya Lailatul Qadar. Dan Lailatul Qadar ini khusus untuk umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan pada umat-umat sebelumnya tidak diterangkan bahwasanya ada Lailatul Qadar bagi mereka. Jadi kenapa disebut dengan malam kemuliaan? Sebab ibadah pada saat itu lebih baik nilainya daripada ibadah selama 1000 bulan yang tidak ada Lailatul Qadar padanya. Nah, lalu berarti pada Lailatul Qadar ini biasanya bagaimana kita harus lebih mati-matian lagi beramal soleh. Harus habis-habisan all out dalam melaksanakan amal soleh di malam Lailatul Qadar itu. Lamun ayeuna urang sholat taraweh, maka saminggu pertama ya asa ada pinuh padadet. Masjid ngalitan. Tapi nalika 10 hari terakhir bagaimana yang terjadi? Masjid itu mendadak besar kembali. Maka semangat bertaraweh bukan di hari pertama, tapi semangat taraweh itu justru lebih ditingkatkan lagi di 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Ayeuna di 10 hari terakhir bulan Ramadan bertepatan dengan Lailatul Qadar, urang kedah taraweh, urang kedah aya sodako, urang kedah maca Quran,
urang kedah aya amalan ibadah-ibadah anu sanesna. Tinggal pertanyaanna ayeuna lamun istri nuju head kengeng Lailatul Qadar moal. Kengeng. Ayeuna aya jalmi nu nuju kulem wengi na kengeng Lailatul Qadar henteu? Kengeng. Ayeuna aya jalmi nuju maksiat berarti dosana 1000 bulan deui kitu sami henteu? Pan tadi ketaatan yang dilaksanakan pada malam Lailatul Qadar lebih baik daripada amalan 1000 bulan. Ayeuna aya jalma ngabohong bertepatan jeung Lailatul Qadar berarti dosa ngabohongna sami jeung 1000 bulan. Kitu henteu? Henteu. Kenapa tidak? Sebab inilah tanda Rahman Rahimnya Allah. Untuk dosa tetap dicatat 1. Tapi untuk kebaikan dilipat gandakan bahkan lebih baik daripada ibadah selama 83 tahun 4 bulan yang tidak ada Lailatul Qadar padanya. Nah, jadi ibu bapak rahimakumullah disebut Lailatul Qadar sebab ibadah yang dilaksanakan pada malam itu lebih baik daripada ibadah yang dilaksanakan pada 1000 bulan yang tidak ada Lailatul Qadar padanya. Baik, 4 poin dulu. Ada yang mau ditanyakan? Silakan. Orang tanya jawab, katinggal tarunuh gitu. Ngupingeun pangaosan jam sakieu nya asa dipepene reup eta teh. Pas angin badag eta mah nya. Atuh kumaha tos aya nu kaalaman hilap ngaleuci kopi kamari? Tah can. Nya atuh mudah-mudahannya. Wios hilap oge asal eta we sangu sapiring, nog 2 daging hayam hiji, terus cai herang, sambung weh kopi jeung rokok 2 batang. Tos beres sagala rupina eta jalma karek sadar, astagfirullahaladzim ya Allah, hapunten abi neme emut ayeuna teh nuju saum. Kondisi keur wareg. Kumaha teraskeun? Teraskeun saumna eta mah. Mangga aya patarasan? Taya. Mangga Pak Haji. Nah, iraha Lailatul Qadar teh, Lailatul Qadar itu ada di tanggal-tanggal ganjil 10 hari terakhir bulan Ramadan. 21 atau 23 atau 25 atau 27 atau 29. Tapastina Lailatul Qadar itu di 10 hari terakhir, ya. Di tanggal ganjil, ya. Pastinya tanggal ganjilnya yang berapa? Tidak ada yang tahu. Sebab tiap tahun Lailatul Qadar itu berubah-ubah. Tiasa janten tahun ayeuna 2 hiji, tahun kamari 23, tahun nu baris datang 27, tidak ada yang tahu. Jadi Lailatul Qadar itu ada bukan dari awal Ramadan, tapi Lailatul Qadar itu ada di 10 hari terakhir di bulan Ramadan pada tanggal-tanggal ganjil. Itu. Mangga. Tah nanti kita bahas ada cirinya tidak Lailatul Qadar itu. Cenah mah tanggal awin nu tadina kawetan ngadadak ka kulon. Angin ngahiliwir tapi tanggal caun teu gegeleberan. Kumaha nya leres tangke urang coba bahas tanda-tanda Lailatul Qadar. Maka yang kelima kalau tidak ada di antara keutamaan Lailatul Qadar yaitu turunnya malaikat Jibril dan para malaikat membawa kebaikan dan kebarokahan. Allah Subhanahu wa taala berfirman,
Tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidni rabbihim min kulli amrin. Pada malam itu turun malaikat-malaikat dan malaikat Jibril dengan Tuhannya untuk mengatur segala urusan manusia. Maka pada malam Lailatul Qadar bumi dipenuhi oleh malaikat dengan membawa kebaikan, kebarokahan, rahmat dan magfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dampaknya yang ketujuh adalah salamun hiya hatta matla'il fajr. Malam itu penuh dengan kesejahteraan sampai terbit fajar. Dalam artian berarti batas akhir adanya Lailatul Qadar ketika adzan subuh berkumandang, maka Lailatul Qadar itu sudah habis. Nah, tinggal kita kembalikan pada definisi malam. Malam itu apa? Malam itu tiada lain adalah dari terbenamnya matahari sampai terbitnya fajar. Maka selama itulah Lailatul Qadar ada. Nah, itulah keutamaan Lailatul Qadar. Lalu apa yang disyariatkan pada malam Lailatul Qadar? Yang pertama adalah melaksanakan qiyamul Ramadan, yaitu taraweh. Jadi lamun 10 hari pertama, 10 hari kedua taraweh teh dipilihan imamna saha? Saha imam? Oh, usah eta mah lila cenah paranjang macana. Nah, bagaimana wayahna maksakeun 10 hari terakhir harus taraweh. Kenapa? Sebab taraweh yang dilaksanakan ketika itu lebih baik dengan taraweh yang tidak ada Lailatul Qadar padanya, perbandingannya 1:1000 bulan. Terus orang teh bertepatan Lailatul Qadar maca Quran. Maca Qurannya lebih baik daripada 1000 bulan. Sodakonya lebih baik daripada 1000 bulan. Kita melakukan kebaikan apapun ketika malam itu, Allah akan berikan kebaikan yang berlipat, yaitu 1/1000 bulan. Matak lebar nalika engke 10 hari terakhir bulan Ramadan, khususnya di tanggal lilikuran, urangan sakadar sibuk ku urusan duniawi wungkul. Nah, tos ngawit guling gasahan, aduh can kebeli baju. Kumaha atuh cenah mejongjon, meser ayeuna ka kordon. Mumpung murah keneh. Mejongjon, atuh cenah kumaha acan ngupati ayeuna ngupatna, bukanna engke Idul Fitri. Nah, tuh da ibu-ibu mah sagalana keur lebaran, damel kue engke entong diasaan keur lebaran. Mah ieu baju pake entong lebar keur engke lebaran. Sagala we keur engke lebaran. Nah, makana ibu bapak rahimakumullah, jadi Lailatul Qadar ada di 10 hari terakhir bulan Ramadan. Nah, isi Lailatul Qadar itu dengan apa? Dengan sholat taraweh. Lamun atau sholat taraweh di masjid 11 rakaat ayat tahajud deui teu aya. Pan taraweh, tahajud, sholatul lail masih eta keneh. Kumaha cenah abdi mah palek kenging leuwih seueur pahalana matak tarawehna 23 rakaat, tong kagok 103 we sakalian. Nah, tong kagok 103 sakalian meh leuwih loba dorakana. Nah, pan nu sahih mangan 11. Nu 23 doib, nu 53 doib, nu 103 komo deui eueuh hadis palsuna acan. Nah, maka oleh karena itu sok 10 hari terakhir mah pereketkeun ya taraweh teh ulah dugikeun ka henteu. Kupat kumaha engke heula, kupat mah taraweh. Ngajieun kueh atuh sok ti sore ngajieun kuehna. Engke tos isa mah taraweh heula sok samung deui rek ngadamel ranginang ge hempek teh ka subuh oge.
Tapi dalam artian yang namanya bulan malam Lailatul Qadar itu omat taraweh ulah dugi ka henteu. Pas bade taraweh misalkan kanggo ibu-ibu datang tamu kumaha tah? Tarawehan entong. Nah, haram hukumna. Justru untuk perempuan yang haid itu tidak taraweh dapat pahala, taraweh nama genah tah. Teu kudu salat, cukup tidak salat pahalanya tetap dapat. Lailatul Qadar kumaha tetap dapat. Sok atuh sambung dengan tadarus, sambung dengan sedekah, sambung dengan baca Quran, ataupun apapun itu namanya kebaikan, maka sambungkanlah. Sebab Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Makanya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man qoma Lailatul Qadri imanan wahtisaban, gufira lahu ma taqaddama min danbihi." Barang siapa yang menegakkan sholat malam pada Lailatul Qadar karena iman dan ikhlas, niscaya akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Maka rugi jikalau kita mengisi Lailatul Qadar bukan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, isilah Lailatul Qadar itu dengan apa? Dengan i'tikaf. An Aisyah radhiyallahu anha anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ya'takiful asrul awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allahu summa takafa azwajuhu min ba'di. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beritikaf pada 10 hari yang akhir dari Ramadan hingga wafatnya, kemudian istri-istri beliau beritikaf setelah kepergian beliau. Jadi iktikaf itu 10 hari 10 malam. Dimulai tanggal 21 maghrib, nanti keluar tanggal 30 pas malam takbiran. Jadi tiasa teu ayeuna iktikaf wongina we wungkul, siangna damel, siangna dagang ka pasar, makan nu kitu mah sanes iktikaf tapi iktikapan. Dina hartos latihan iktikaf atau ihyaul lail, menghidupkan malam. Untuk yang iktikaf tidak boleh di sembarang tempat, tapi iktikaf itu wala ya'takifu illa fi masjidin jami'in. Iktikaf itu harus di masjid jami. Masjid jami itu apa? Masjid yang biasanya digunakan untuk sholat Jumat. Biasa ada sok dianggo sholat Jumat tiasa iktikaf didinya. Tanapi Masjid Nupayun Nurul Hidayah tiasa naha lantaran didinya dilaksanakan sholat Jumat. Jadi kengeng teh lamun ayeuna di musola biasa teu tiasa, kedah di masjid jami. Teras anu kadua, iktikaf boleh tidak menengok orang yang sakit, tidak boleh menengok orang yang sakit, tidak boleh mengantar jenazah ke kuburan. Kalau mau batalkan tarawehnya, apa iktikafnya. Nah, terus aya patarosan kengeng teu iktikaf nyanak TV ka masjid. Bisi bosen Persib keur main setel. Misalnya gitu kumaha kengeng teu. Atau ibu iktikaf di masjid, film sinetron nu keur rame teh naon? Naon Bu? Tuh pan sok nonton tah. Aduh cenah ieu makanya episode terakhir ibu bari iktikaf setel katanya. Nah kengeng teu tong kagok jeung kulkas sekalian. Atuh bade ibadahna kumaha? Aya TV mah ku HP wae oge loba nyepeng WA. Duh cenah raos ieu mah nya cenah naon? Iktikaf teh HP di silent itu ieu tentrem ibadah teh
tangtos. Nah, heupan nu nagih hutang teu meunang ka masjid mah. Ha cenah mah bapak tahun ieu rek itikaf cenah. Nah, loba nu nagih ka imah cenah. Akhirna itikaf, bapana ka mana? Oh, nuju itikaf. Aduh, hese cenahnya ka masjid mah da teu meunang nagih ka masjid. Atau hari kitu mah teh eleh geleng di WhatsApp di japri, Pak kumaha bayar ka piat? Pan keur di masjid. Via WA oge teu meunang. Nah, jadi itikaf naon atuh pidamalnya? Ihya ulail hidupkeun wengi. Misalkan ku salat naon taraweh, wengina tadarus, misalkan wudu syukrul wudu, ngadoa kitu we teras. Kengeng teu cenah lamun tos taraweh urang tahajud teu kengeng. Sebab Nabi SAW bersabda la witroni fil laili, teu aya 2 salat witir dina hiji wengi, teu aya. Jadi boleh tidak? Tidak boleh. Kumaha lamun nuju itikaf teh tidurus weh terus kumaha? Terang tidur terus. Geus subuh beres tadarus, leup koledak katanya. Sadar jam 11:30. Mandi ke zaman keur itikaf teh. Tos kitu ikut salat, tah hanapeun kipas gogoleran. Iraha gugah nanggung adan asar, hudang asar. Tos asar teh ka zaman eta jaman maca Quran sakedeung lainnya teu karasa cenah puasa teh. Nya atuh darek teu karasa kumaha puasa ti subuh oge kulem teras mata keur itikaf mah kurangi tidurus, perbanyak tadarus gitu. Tidur terus. Nah, yang ketiga memperbanyak doa. Cuman tadi perlu diingat, Lailatul Qadar bukan hanya khusus yang itikaf, yang di rumah pun akan dapat Lailatul Qadar. Ayeuna itikaf mesin ngayakeun itikaf, misalkeun tanya asa adah di dieu, motor parkir ka ditu dipasang we tenda keur barudak di dieu cenah. Itikaf, nya itikaf dinu tenda teu tiasa kedah di lebet masjid. Ari masang tenda eta naon? I'tikapan gitu. Latihan i'tikaf moal tiasa. Tapi kumaha cenah ame semarak barudak di dinya nya mangga teu janten masalah. Jadi haneuteun masjid teh. Jadi rami suasana teh nya budak. Mata saur Muhammad Al-Fatih kalintang bahayana nalika lamun pas salat nu kabayang teh nu kadangu teh naon batuk we jeung batuk. Biasana anu sok batuk ngora keneh aki-aki. Keur ngora seungit parfum geus kolot bau PPO. Jadi lamun di tukang teh seungit PPO tak aduh bahaya eta teh. Nah, lantaran henteu ka kuping sora budak anu lulumpatan, sora budak anu amin miheulaan imam. Waladolin acan jol geus amin ti heula. Tos kitu assalamualaikum beretak balik karek 4 rakaat. Nah, taraweh teh gancangnya cenah imamna sakedap nu ieu mah. Barudak, bahkan sehebatna barudak naon beres buka nupang heulana ka masjid barudak matak bunga nalika lamun seur murang kali atau resep ka masjid naha lantaran generasi nu neruskeun bakal aya. Tanu katilu perbanyak doa. Saur Aisyah qalat qultu ya Rasulullah ara'aita in alimtu ayu lailatin lailatul qadri. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana pendapatmu jika aku bertepatan mendapatkan malam Lailatul Qadar? Apa yang harus aku baca? Maka kata Nabi sok cenah aos, Allahumma innaka afuwun tuhibul afwa fa'fu anni. Kade tentang siga Umar mah hani teu ulah. Fa'fu anni seperti itu. Aya Ibu Ani di dieu. Cara gena paroma sanes Bu. Sanesnya. Nah, maka berarti fa'fu anni kieu Bu.
Panghampura ti Allah teh aya 2. Kahiji afun, kadua magfirah, beda. Lamun ayeuna aya jalmi maok, dosa maok napa dihapus ku Allah gampang, kumaha potong eta panangan. Dihampura dosa maokna teh aya. Ayeuna aya jalmi tos nikah zina, palai dihampura ku Allah dosa zinana kumaha rajam. Name kenging magfirah. Ayeuna aya jalmi keur bulan Ramadan ngabohong, teu kahaja ngabohong, sangkan dosa bohong eta dihampura ku Allah, sok pidamal kasayan. Innal hasanata tamhuha yudhibna sayyiat, karena sesungguhnya kebaikan itu bisa menghilangkan keburukan. Tah matak kumaha nalika urang ngabohong terus memindamal amal kasayan, maka urang bakal kengeng magfirah, dosa urang bakal dihampura. Ari afun mah tanpa melakukan apa-apa Allah langsung memaafkan, itu namanya afun. Matak nu disungkeuna Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, itu. Nah makana perbanyak di 10 hari terakhir teh Bu doa eta teras we angus Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tak we pas ku Allah diijabah, bagja urang bakal jadi jalma anu sakumna dosa kalepatan dimaafkeun ku Allah Subhanahu wa taala, bari teu kedah midamel naon-naon langsung dihampura ku Allah. Anu kaopat, memperbanyak amal soleh. Naon we eta ma amal solehna? Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Nah, ayeuna aya kana waktos. Kapan terjadinya Lailatul Qadar? Maka Lailatul Qadar kata Nabi SAW dalam hadis riwayat Bukhari Muslim dari Aisyah, Nabi SAW bersabda, taharrau Lailatul Qadri fil witri minal asril awakhir min Ramadan. Carilah Lailatul Qadar di tanggal ganjil 10 hari terakhir. Jadi Lailatul Qadar teh bisa jadi kaping 2 hiji, 2 tilu, 25, 27, 28. Maka Lailatul Qadar henteu tetep dina hiji tanggal, tapi tiap tahun robah-robah. Mana dalilna? Maka Lailatul Qadar robah-robah teh dalilna ku Nabi dipiwarang dipilari dina tanggal-tanggal ganjil. Bahkan di dieu aya nu ngawuningakeun an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, dari Ibnu Umar semoga Allah meridhoi kepadanya, ro'a rajulun anna lailatal qadri lailatas sab'in wa isrin. Seorang laki-laki melihat Lailatul Qadar pada malam 27. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam ara ru'yakum fil asril awahir fatlubuha fil witri minha. Aku melihat mimpi kalian itu di 10 hari terakhir. Fatlubuha fil witri minha, maka carilah Lailatul Qadar itu pada tanggal ganjil 10 hari terakhir di bulan Ramadan. Jadi pindah-pindah, bisa janten 21, 2 tilu jeung saya jabina, pokona dina tanggal-tanggal ganjil. Matangna kapungkur macan ieu mompong wengi lilikuran tos taraweh tetong waka langsung palulang naon urang tadarus heula. Nah betadarus pan ayeuna wengi likur, mudah-mudahan we urang pas tadarus bertepatan sareng Lailatul Qadar. Urang sodako tepat jeung Lailatul Qadar. Urang nulungan nu sanes tepat jeung Lailatul Qadar. Naon balasana? Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Ta eta naon namina teh balasana. Nu terakhir kumaha ciri Lailatul Qadar teh nu sanyana. Ayeuna di dieu diterangkeun atuh urang mangarujuk kana hadis we.
Sebab kirang langkung aya 80 pendapat ngeunaan Lailatul Qadar. Urang nyanak nu mana nu dina hadis we. Nu hartosna kieu. Dari Zir bin Hubeish berkata, saya bertanya pada Ubay bin Ka'ab, saya telah katakan, sesungguhnya saudaramu Ibnu Mas'ud berkata, barang siapa yang menunaikan sholat malam sepanjang tahun, niscaya ia akan mendapatkan Lailatul Qadar. Jadi saur Ibnu Mas'ud mah lamun urang rajin tahajud 11 bulan saacana, ta urang bakal kengeng Lailatul Qadar. Lamun henteu cenah. Maksudna mah sanes kitu. Maksud Abdullah bin Mas'ud teh 11 bulan wae anu katukang tahajud diperhatikeun komo deui tarawih. Matak di urang mah sok sering kajadian Ramadan rajin pisan tarawih. Pas sawal tarawehnya gitu, eta kajantenan kaseueuran ayeuna teh model gitu. Maka Ubay bin Ka'ab, semoga Allah merahmatinya, ia menginginkan manusia bukan hanya sekedar tawakal engke we. Lailatul Qadar, salatna pas Lailatul Qadar 10 hari terakhir bulan Ramadan. Tapi harus dipersiapkan kebiasaan sholat malam tadi. Lalu kemudian Ubay berkata dalam 10 hari terakhir, tepatnya pada malam ke-27. Kemudian Ubay bersumpah bahwasanya adanya Lailatul Qadar adalah pada malam ke-27. Maka saya pun bertanya, dengan landasan apa Anda kabarkan Rasulullah seperti itu? Dengan alasan yang diterangkan oleh Rasulullah SAW, bahwa di hari itu matahari terbit dengan pancaran cahaya yang tidak menyengat. Jadi wengi Lailatul Qadar teh tah iraha nalika matahari terbit si panasna teh henteu menyengat, tah eta pertanda tadi wengi Lailatul Qadar. Ditakdirkeun malam likuran teh hujan unggal poe. Kumaha tanda Lailatul Qadarna? Tamatak eta mangan sakadar kalaresan kajadiana model kitu. Lamun keur cuaca normal mah cenah matahari teh terbit tapi henteu menyengat. Ta eta pertanda tadi wengi teh Lailatul Qadar. Aya oge nu ngauningakeun tadi wengina hujan, maka pas Nabi sujud ieu nu namina keuneng Nabi tanah pirarai Nabi aya pasir gitu. Nah pasti tanggal 27 sakali deui henteu, sabab nu namina Lailatul Qadar mah pundah-pindah tergantung kumaha kehendak Allah. Makana urang teu apal pastina iraha Lailatul Qadar kaping sabaraha. Nu penting mah urang tingkatkeun sumanget, tingkatkan semangat kita di 10 hari terakhir bulan Ramadan. Insya Allah di salah satu malam itu akan bertepatan dengan Lailatul Qadar. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, barangkali itulah yang bisa disampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Tutup oleh doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.